o je mohai khlainai rok le tam sana muchung? Jodio no mohai tomung no wngwi tongkhe, abo kintu ang mone khlai ani bektigoto bhabe abo tomung no dormo no, jekunu dormo no khlaimani mohai khlaimani khe chaya, bini dormo jotono khlainani praipo tongo, khlaina bo nango, tobokhe hingsa khlainai mohai khlaimani abo khe ani bektigoto bhabe chaya. Ama, amano, amani bade tei kebo kwrwi, ar father, father ni ortho tei kwrwi, babu, babu no. Hai da? Ang aswk bujo, jodi tomung mohai tomung sitra hamya samung khlai tongkhe abo chaya, belai chaya, abono ang ani bektigoto bhabe bono nakar sano. Mohai ta khaidi ditiyo baro. Aw, aro to kebo kwrwi, chwng bai chwng tabuk thangsa wngma jorao sak bai sak, dopha bai dopha se jodi, ha? Tini dormoni wngwi mano, hai khe ba kubun party thwng kwrwngni wngwi mano. Tamni bagwi borok omo hai rok khlai kana, no tam sanai amo hai rok? Abo hai to chwng to monokoro achaimani je te thaichiko kisa saka je thansa. Thansa kubuino thansa, abo chwng je dirgo din logwino chwng je srishti thekeno chwng je chwngno swnamwi rohorkha chwla bwrwi hinwi ani je buchimani. Hinkhe oro je rajnoitik no kendro khlainai je no part khlaimani abo to thik ya, kintu chwng thansa thansa no chwng Tiprasa 19 dopha tongo, abo thansa no wngna kwlaio, jehetu chwng hachugo tongnai borok rok chwng thansa no. Ebong o osa ter no kainai ang kisuta sana muchungo, o osa ter no ama ter no kainai to prothom to Raj poribar o se kaio, raja ni amalo se kaijago. Tini bo tongwi thangwi naidi, Jayanta Prasad bwskango no ama ter no chong, kaijak tongo. Abono aboni thekno chwng sriti, aboni thekno chwngbo manwi tongo. Abono kok swngmung khe asai phaima khe hai se. Chwng je nukha miya Omorpur Komolai Para hinwi nai. Roibar miya Sunday din jara Christian no, Christian dhormiyo borok je palinai rok hwnkhe borok girja khlai tongma jorao. Jemon bongni, bongni nok nukhung a je watwi bo kwlai tongo o jorao. Bongni je girja nok nukhung bera buru rok swbainai rwma rok. Aborok ki chama da kwlai na chaya da kwlai? Abo hwnkhe le belai kheno chaya. Ang o chini Jogobari ADC Village ni puja committee ni secretary hisabe ang sao. Tomung no mohai tangkhe abo bahai ditiyo bara mohai tangdi mo chwng jotoni no surinani bam chona jotoni odhikar tongo. Ditiyo baro mohai khlai khe belai kheno chaya. Ar khlai tongkha na a je jaga, je church tongo aro nakar sanwi di. Ani bektigoto bai kebo buya chwngchi. Dhormo alada wngwi mano, kintu father kaisa no, babu kaisa no, ama kaisa no. Ani kok hwnkhe mono. Chwng mili tongna nangnai, naithok khe tongna nangnai, ha saka chwng ek khe basi tongna nangnai. Jemon thangsani mari no narwkna. Thangsani mari no narwgwi tongna nangnai. Oro nini ani hinwi nai, kun dino ta pasadi, abo hai ta nukjakdi, chwng thansa mwthangjakna nangsinai chwng.